E aloha mai kākou, e hoʻomau nō kākou i ka heluhelu ʻana i kēia wahi moʻolelo o Kūʻai Aliʻi. So, ka... ʻaʻole nō nui koʻu wēwē ʻana i ka mea hope o ka, o ka heluhelu ʻana, hoʻomau wale ana nō i kēia lā. Aia nō lāua ʻo Kūʻai Aliʻi me Kalama i ke kaua, ka hakakā ʻana. So, iā ia naʻe e lālau iho ai i kāna lāʻau iho, kāna lāʻau iho, ua kaomi mālie ihola ʻo Kūʻaialiʻi i kāna lāʻau pālau ma luna o kona kino, a pā ihola ke kino pepeʻekua o ua o ua Kalama nei ma lalo, a ke hāpapa, hāpāpā wale lā nō kona mau lima ma ʻō ma ʻaneʻi, me ka manaʻo, ʻo ka loaʻa aʻe o kekahi mea ma kona lima. A ʻo kona mau wāwae ke kūpaka lā i luna me ka waiwai ʻole. A puka pū aʻela nā ʻōlelo hāʻiliʻili ma kona waha, ʻaʻole naʻe e hiki iā ia ke ʻoni aʻe, no ka mea, aia ka lāʻau pālau a ka ʻeuʻeu o Puna ke kālele ihola ma luna o kona paukū kino pūnolunolu. ʻO ke ʻano, ʻo ke ʻano me he akua huluhulu lā o ka mauna. A no ke ʻano paupauaho loa o Kalama, ua hoʻokuʻu aʻela ʻo Kūʻaialiʻi mai kona kaomi ʻana i kāna lāʻau pālau ma luna ona, no ka mea, ua ʻike ihola ʻo ia ua hele ʻo Kalama a paupauaho, a he makemake ʻo ia. See, this is, ʻaʻole nō maʻalahi kēia, ʻano huikau iaʻu kēia heluhelu ʻana, a he makemake ʻo ia i ka e ʻike i ka, oh, e ʻike i ka e ʻike ikaika o Kalama ma ka hakoko. So nui nā huaʻōlelo hou, so I'm gonna pause and huli nā ʻōlelo ma ʻaneʻi. Uh, actually, I can do it like this. So, uh, me me mea kona kino pepeʻekua. Hmm. Coarse, thick, thick, lumbering. As a puppy's feet. Hoihoi kena. Mm. Kupaka. Uh, o kona wai, wāwae ke kūpaka lā. He aha ka o ka wāwae? Kick and thrash, kūpaka. E, a child having a tantrum. e, kēia mea, hoihoi naʻe, a kona wāwae, ke kūpaka lā i luna me ka waiwai ʻole. He aha kēlā um, manaʻo waiwai? ʻAʻole ridge. Me ka waiwai ʻole. Hmm. ʻAno huikau au kēlā manaʻo. A puka pū aʻela nā ʻōlelo hāʻiliʻili. Cursing. E, hoihoi. ʻAʻole nō, a like nō me ka ʻōlelo ʻia ʻana i kēia mau lā ʻōlelo pelapela, hāʻiliʻili. Uh, revile, curse, blasphemy, speak evilly. Oh, hoihoi. Yeah. I like that one. Mm, ma kona wā, e o kālele, ke kālele ihola. Kona lāʻau palau, iā. Ke kālele ihola ma luna o kona kino. Kālele? ʻAʻole, celery. Kālele. Support, right, armchair, and he's lean upon, yep, straight, lean upon. E ke kālele nei, ke kālele lā ma luna o kona kino. I guess like kohu mea lā he ʻano cane, yeah, ma ia manawa kona hana ʻana. Um, ke eo puna ke kālele ihola ma luna o kona kino. Pūnolunolu, I think we've seen Mākolokolo, oh, that's typed wrong. Mākolokolo is thick, ma mua. Affable, good nature. Oh, pūnolunoʻu, good natured. Ah, hoihoi. Ma luna o kona paukū kino pūnolunolu. Hmm. ʻAno ʻē ka ʻike ʻia ʻana kēia ma ia manawa. Hmm. Maybe somebody can. But anyway, uh, paopaoaho inā ʻaʻole maopopo iā, iā ʻoukou. Paopaoaho, out of breath, huh? Pauaho. Out of breath. Hoʻokuʻu. E. Mamake ʻo ia i ka e ʻike. ʻAʻole maopopo iaʻu kēnā. Hoihoi. That's not one thing, huh? I don't think so. Yeah. Anyway, hoʻomau nō kākou. I ka wā a Kūʻaiāliʻi i hoʻokuʻu aʻe ai iā Kalama mai kona kāomi ʻana i kāna lāʻau ihe. Hoihoi kēia, kāomi ʻana i kāna lāʻau ihe. Ma mua he lāʻau pālau ka mea e kāomi nei. Ua hele ʻo ia a pau ke aho, a i ia wā, i miki koke aku ai ʻo Kūʻaiāliʻi. Paʻakikī ka ʻike ʻana i nā, nā hua a huaʻōlelo. I miki koke aku ai ʻo Kūʻaiāliʻi i nā mea kaua a Kalama a hakihaki lūlū ʻia something lūlū, lūlū ʻia aʻela nā ihe, nā lāʻau pālau, nā mea pōhaku, a me nā mea kaua a pau o Kalama, a Kalama. I ke ala ʻana aʻe o Kalama, something kēia pōniuniu ʻana ona, ua I can't see this one. Wānana maoli ʻo ia. Ki, I don't know, hard to see. Uh, I'm gonna skip a bunch because I can't read it. Ke mau lā nō i loko ona, i wā i hāpapa aku ai kona mau lima i kāna lā, mau lāʻau ihe, ʻaʻole he loaʻa aku. Pēlā nā pōhaku maʻa something. ʻO ia, ʻo ia ana nō ka nele. A no kona nele i kēia mau mea kaua āna, ua kūʻokoʻa aʻela ʻo ia a lālau akula i kekahi lālā lāʻau ʻulu, a uhaʻi maila, a pēlā kekahi kumu kukui, a uhaʻi maila. Something. Pali lilo ia mau i nā mea kaua a Kalama i manaʻo ai e hakakā aku me Kūʻaiāliʻi. I ia wā i pūliki aʻe ai ʻo ia i i ka lā lālā lāʻau lā me kekahi I don't know, oh me oh this must be lālā lāʻau ʻulu a me kekahi kukui lālā or kumu kukui a hoʻohui aʻela i kahi hoʻokahi a hāpai aʻela i luna something ʻo kona hoʻomoe ʻana ihola i kāna mea kāna mau mea kaua ma luna o kona hoa paio, ua pane maila ʻo ia iā Kūʻaiāliʻi. Hmm. Ua kaʻa ʻia ʻoe e ua kaʻa ʻia kaʻa ʻia ʻoe i ka ʻehu mua. Ka ʻeha mua ka ʻehu mua o ka lanakila a kāua, akā, ua pakele nō naʻe au no ka nui o kuʻu ikaika, no laila e alo e ke keiki. I pakele, i pakele ʻoe, o loaʻa, o loaʻa aku, o loaʻa aku auaneʻi ʻoe i nā lālā ʻulu a me nā lālā o ke kumu kukui, hoʻolana ʻia ʻoe i ka wai. A ʻo ou mau wahi iwi liʻiliʻi e lilo ana ia i mākau something naʻu. I ia wā, i hahau mai ai ʻo ia, mai ai ʻo ia. Kāna mau mea ʻeha i manaʻo ai e make ʻo Kūʻaiāliʻi. So, ma mua o ka pau ʻana, ʻoiai he ʻumi minuke i hala, um, makemake wau e huli i kekahi mau huaʻōlelo me ʻoukou. Kēia ʻano ua hana ʻano nui, ʻeā? Hana mau nō ka uhaʻi ʻana. Pehea, he aha ka manaʻo o uhaʻi? Same as haki, uhaki, to break. E me kēlā nō ka hoʻomākaukau ʻana, ʻeā, i kēia mau uh, lāʻau i mea kaua nāna. A kēia, ua hoihoi kēia ʻo kaʻa iā ʻoe ka ʻehu mua. Uh, ʻeha mua? ʻEhu mua. But, um, let's just see what it says. To roll, twist, you're going to go pass, pay, manage, run, charge. Hmm. Oh, me he mea lā, ua loaʻa ka, ka hana mua, ʻeā, ka ʻai mua. Kēia he ʻehu mua. I don't know if it's ʻehu or ʻeha, ʻeha, or ʻeha. ʻEhu, that's very faint. Mm, maopopo. Anyway, me kēlā nō ka hoʻomau ʻana. Kekahi manawa, ʻaʻole hiki ke ʻike ʻia nā huaʻōlelo me kēlā nō ka, ka holomua mau ʻana. Kekahi mau huaʻōlelo ua like nō inā noho a mōakāka nā ʻōlelo a pau, a ʻaʻole e pau ana ka heluhelu ʻana, ka moʻolelo ka heluhelu ʻia. So, me kēlā nō. Okay, ʻo ia wale nō no kēia lā. Aloha nō.